Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Coom Yaj tau los ntsib peb txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua no yom. Lub sij hawm hnub no kuv los tawm suab los yog yuav los tshaj tawm ib txoj kev sib tw hu nkauj ntseeg rau peb. Txoj kev sib tw zaum no, lub hom phiaj yog txhawb nqa peb txoj kev hu nkauj qhuas peb tug Tswv Ntuj, thiab txhawb nqa cov uas twb ib txwm nyiam nyiam hu nkauj ntseeg, tiam sis tsis tau paub pib li cas thiab yom. Thiab qhov tshwj xeeb pom tau tias peb tsoom Hmoob cov uas ntseeg thiab tsis tau ntseeg los yog ntseeg lwm pab lwm pawg, peb tseem muaj ntsis muaj txoj kev sib cais pab cais pawg ua rau peb tsis muaj txoj kev sib hlub. Vim li ntawd kuv thiab tus tij laug Yeej Xa Los wb yuav los koom siab los yog koom tes tsim ib txoj kev hu nkauj ntseeg rau peb txhua leej txhua tus uas nyiam hu nkauj ntseeg yom. Raws li nej sawv daws tau paub na yom, tij laug Yeej Xa Los kuj yog ib tug nws tsis tau ntseeg thiab, tiam sis lub sij hawm no ces tus tij laug Yeej Xa Los wb yuav los koom tes qhib txoj kev sib tw hu nkauj rau peb txhua leej txhua tus. Tsim nyog ces tus tij laug Yeej Xa Los yuav los zaum ntawm kuv ib sab no thiab es wb yuav los tshaj tawm txoj kev sib tw no, tiam sis mas vim txoj kev deb thiab nyias muaj nyias hauj lwm thiab yom, tij laug Yeej Xa Los thiaj tuaj tsis tau rau ntawm no. Ua ntej yuav los tham txog txoj kev sib tw zaum no, rov hais dua ib zaug rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, txoj kev sib tw zaum no peb tsim los lub hom phiaj tseem ceeb yog kom peb Hmoob sib hlub thiab muaj txoj kev sib koom siab yom. Yog li ntawd yuav tsis cia kom nkim lub sij hawm, kuv yuav los tham txog txoj kev sib tw zaum no na. Tus neeg uas yuav tuaj koom kev sib tw zaum no yom, txhua leej txhua tus puav leej tuaj koom tau huv tib si na. Tsis hais cov ntseeg los yog tsis tau ntseeg los yog ntseeg lwm pab lwm pawg na, txhua leej txhua tus puav leej tuaj huv tib si. Tsis hais tus hluas, tub ntxhais hluas los yog niam tsev txiv tsev, tuaj koom tau huv tib si yom, tsuas yog nej nyiam hu suab nkauj ntseeg xwb ces yeej tau tag nrho. Txoj kev sib tw zaum no peb yuav muaj ob kauj ruam rau nej sawv daws yom, los yog Nyab Laj hu tias hai vòng na. Kauj ruam thib ib, vòng một no ces peb yuav muab ob txoj nkauj rau nej coj mus xyaum thiab hu no yom. Thaum uas nej hu tau lawm ces nej yuav thaij nej tus kheej, nej tham txog nej tus kheej chaw nyob thiab tsis tau ntseeg los yog ntseeg lawm nyob rau pab pawg twg thiab Facebook los yog xov tooj yom, thiab nej hu lub suab qhuav qhuav tuaj rau peb yom. Nej hu lub suab qhuav qhuav xwb tsis tso zaj nkauj karaoke los yog tsis tso dab tsi li, nej tsuas yog tham txog nej tus kheej thiab nej thaij, nej hu lub suab qhuav qhuav xwb yom, thaij ntawm lub xov tooj xwb yom, xa tuaj rau peb yom. Lub sij hawm uas nej xa tuaj rau peb tas ntawd ces peb yuav tsa muaj ob peb leeg yom, cov ib txwm ho paub me ntsis suab nkauj. Peb yuav los xaiv zaum thib ib no, kauj ruam ib no los yog vòng một no peb txawm coob los yog tsawg los peb yuav xaiv kom tau 10 leej yom. Xaiv kom tau 10 leej los rau kauj ruam ob na. 10 leej no mas tas siab yuav tsum tau tsib tug tub los yog tsib tug ntxhais, tsib tug txiv neej los yog tsib tug poj niam no yom, los mus rau kauj ruam ob no na. Ces lub sij hawm uas txais cov video uas nej thaij no ces yog hnub xiab 6 hli 2 no mus txog hnub 21 hli 2 na. Peb muab 15 hnub rau nej xyaum thiab thaij xa tuaj rau peb yom. Nws kuj yog lub sij hawm ntev kawg thiab yom, yuav los hu ib txoj nkauj qhuav qhuav xwb, tham txog yus tus kheej xwb thiab ces nws kuj yooj yim thiab yom. Ces lub sij hawm uas peb txais tau nej cov video tas peb xaiv tau tas ntawd ces txog hnub 23 na yom, peb yuav tshaj tawm 10 tus uas tau mus rau kauj ruam ob na. Tshaj tawm 10 tus uas peb sawv daws xaiv yog cov suab zoo tshaj yom, mus rau kauj ruam ob peb yuav tshaj tawm rau hnub 23 na, 23 hli 2, 2021 na. Cov uas txais cov video no ces nej xa hauv Messenger los yog Zalo los yog Gmail tuaj rau peb los yeej tau tag nrho na. Mam li muab peb cov uas yuav txais video ko tso rau hauv qab no nej mam li xa tuaj rau peb yom. Ho mus txog rau kauj ruam ob yom. Lub sij hawm uas peb xaiv tau 10 tus ko mus rau hauv kauj ruam ob los yog Nyab Laj tias lọt vào vòng hai no yom, ces peb yuav muab ob txoj nkauj, ob txoj nkauj tshiab tshiab yom, muaj suab karaoke huv tib si rau 10 leej ntawd coj mus xyaum no yom, xyaum thiab hu thiab. Thaum nej xyaum hu tau lawm nej yuav tau coj mus kaw suab na. Nej yuav tau coj mus kaw suab, kho suab kom zoo thiab nej mus thaij nej hu yom, thaij nej hu los yog peb tias thaij MV huv tib si yom. Nej kho suab thaij MV thiab txiav txuas huv tib si xa tuaj rau peb yom. Ces peb yuav muab tso rau peb tshooj YouTube Suab Hmoob TV no yom. Ces tom qab 20 hnub peb mam li mus saib yom, seb leej twg yog tus uas tib neeg caum saib coob tshaj plaws ces tus ntawd tau zeeg ib na. Rov hais dua yom, peb yuav muab ob txoj nkauj rau nej 10 leej uas nej tau nkag los hauv kauj ruam ob no coj mus xyaum yom, kom nej hu tau ces nej yuav tau mus kaw suab yom. Nej yuav tau mus kaw suab nkauj, nej yuav tau kho suab nkauj kom zoo ces nej coj mus thaij MV txiav txuas huv si xa tuaj rau peb yom. Ces thaum ntawd peb yuav muab tso rau peb tshooj YouTube Suab Hmoob TV yom. Thaum peb tso rau hauv lawm ces 20 hnub tom qab peb yuav seb leej twg yog tus raug tib neeg caum saib coob tshaj plaws ces tus ntawd yuav tau zeeg ib na. Zaum ob no yuav yog zaum txiav txim kev muaj yeej lawm na. Lub sij hawm txais cov video zaum ob no peb yuav txais txij hnub 25 hli 2 mus txog rau hnub 15 hli 3 2021 no na. Zaum ob no yuav kaw suab thiab kho suab nkauj los yog thaij MV txiav txuas huv tib si ces peb yuav muab 20 hnub rau nej na. Sawv daws nco ntsoov na, rov hais dua ib zaug na. Lub sij hawm txais cov video zaum ob no ces peb yuav txais txij hnub 25 hli 2 mus txog rau hnub 15 hli 3 na, 2021 na. Ces lub sij hawm nej thaij tau huv tib si nej yuav xa tuaj rau peb yom. Nej xa rau kuv los yog rau tus tij laug Yeej Xa Los los tau yom, ib chim kuv mam li muab ob tus Gmail los yog Zalo rau hauv qab, es nej mam xa tuaj rau wb. Tsuas ntxiv no kuv yuav tham txog txoj kev muaj yeej yom. Peb txoj kev sib tw zaum no ces yuav muaj ob tug ua tus yeej thib ib xwb na, ob tug ua ob tug yeej thib ib xwb yom. Xws li sab tub los yog sab txiv neej yuav xaiv tus uas neeg caum saib coob tshaj plaws los ua zeeg ib na yom. Ho sab ntxhais los yog sab poj niam kuj ib yam nkaus, yuav xaiv tus uas neeg saib coob tshaj plaws los ua zeeg ib xwb thiab. Vim li ntawd peb txoj kev sib tw zaum no yuav muaj ob tug ua yeej thib ib xwb. Ob tug no nws yuav tau ib leeg li 100 dos. Muab ntaus nyiaj Nyab Laj yog uas ib tug yuav tau 2 tsiab nyiaj Nyab Laj na. Ho yim tus uas tau nkag los hauv kauj ruam ob tiam sis neeg ho caum saib ib me tsawg zog ces nej kuj yuav tau ib leeg ib qho khoom plig li ntawm 200 txheeb nyiaj Nyab Laj na. Sawv daws rov mloog dua ib zaug yom. Kev muaj yeej zaum no peb tsuas muaj ob tug yog yeej thib ib xwb yom. Sab txiv neej ces yuav xaiv tus uas neeg saib coob tshaj los ua yeej zeeg ib, tus no tau 100 dos los yog 2 tsiab nyiaj Nyab Laj na. Sab poj niam los yog sab ntxhais kuj ib yam, xaiv tus uas siab tshaj plaws, neeg saib coob tshaj plaws los ua zeeg ib xwb, tus no kuj tau 100 dos los yog ntaus nyiaj Nyab Laj kuj yog 2 tsiab thiab. Ho yim tus uas neeg ho saib tsawg zog ces nej kuj yuav tau ib leeg ib qho khoom dej siab ntawm peb yog 200 txhiab nyiaj Nyab Laj yom. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau rau peb txhua leej txhua tus tseem qee lub sij hawm los saib kuv zaj video ntawm no thiab. Yog muaj dab tsi nej tsis tau nkag siab los yog nej ho xav nug qhov txog qhov twg ces nej hu tau rau kuv na yom, thiab tus tij laug Yeej Xa Los na. Kuv yuav muab wb ob lub Facebook thiab, kuv yuav muab kuv thiab tus tij laug Yeej Xa Los wb ob lub Facebook thiab xov tooj huv tib si rau hauv qab zaj video no. Nej ho tsis tau nkag siab qhov twg los hu tuaj rau wb mam li piav kom meej rau nej. Thov ua tsaug ntau.